Ile al puia leo telea, e toia fio ma Yesu. Ya oli oli, o taua tase, e toia fio ma Yesu. E a fio mai, e a fio mai, e toia fio ma Yesu. Wai tanu, o leo wailo ai, e toia fio ma Yesu. Watu putele, o le poto, e toia fio ma Yesu. E a fio mai, e a fio mai, e toia fio ma Yesu. O la foi el tatou talo. Lo mātou ta mai, o i le langi. Mātou te whawhitaia lo alofa ma lo wanga le lei e le au noa. O mātou whawhitaia fo i le nei awa noa o lo mawhai ai pea le atua. O na ili ina le puo o lau tala le lei. O le toe whi au alofa lau a fio. A o mātou iai lunga o le nei funga e le ele. Mātou te talo lea ta mai lau a fio whamule mole. I le mana o luanganga pa ia ina i mawhai. Ona iai le whamanuianga lau a fio i le nei sauninga. E le ngata o le tatalaina o fina ngalo ma wha moe moe. Ina ia mawhai a lau a fionga o na ngoto ifa i loto. Ma sauni ai whatasi mātou. Mo le na aso e te a fio wha lua mai ai. Mātou te talo le atua lau au na watu la i luma o lo nu umale nei au fia. Ua nao se au penga vai le atua le whatau waa o le tangata. Ai mawhai ona a veo se au penga maa losi o wa au. E ala le mana o loa ngangu pa ia. Mātou te talo le atamai ai lau whamanianga le nei sauninga. Se iao na whaiwina ma foi ai lo viinga. I lou lava suafa Yesu Keriso wa ole. O mātou te talo atuai nei. Amen. O le tae au, whai ule nei i le mata upu whai ule nei, sauninga sa tātou, a mata mai ai i vaiaso e tolu, lua ua mawai male, vaiaso whai ule nei, ua tātou iai nei le toi mata upu o le toi whi awalofa le atua, o le tatalo nei tae au ina ia mawhai, o na vela fionga le atua, o se mānai tātou te ai ma saunia whātasi e tātou. Mo le nā wha moe ngai le aso e fio ma ieilu tātou matai. I sila le i le whetalai ngai e sul tusi o mātai o lom tā upe lua sumal whā. Whai upe sumal whā whetalai e su. E tala ina atu fo i le nei tala le lei o le malo. I le atu laula uma. Aisea e whai ma moli mau inu uma. Ono lea. Ona o le o mai fa mai ona o mai ai lea. O le ngataanga. Sa moa lo watunu pele. Wa au mai e le atua le tala le lei. O le tala le lei e fai ma mori mau. Wa me la apostolo Paulo o le tala le lei. O le tala le lei i a Yesu Keriso. Ai pangasa moa o le atatou mori mawina. I le nei tai au o le au tu o le fe au. O le a tau tino le fionga pa ia le atua. Fa fonga iai le au tu sila iai. O tangata Samoa, e le sao i le ola e whawawau. Tangata Samoa, e le sao i le ola e whawawau. Whafonga iai whetala iai Yesu. Nei manatu se tasi, o ni manatu o le whailaunga. Sila le whetala inga Yesu i le mea. Ma te olom tau po e fitu, whai po e lusu matasi. Whai mai whetala inga Yesu, e le sao atu i le malo le langi i lato uma. O ai lato uma ia Samoa, o e fai mai a tiao. Le ali ie. O le whetalainga lea Yesu, le ai au tu wai fe au o le tae au nei, o tangata e le whaolaina i le ola e whawawau.
Sa mo te leo launga ni Intia, o te leo launga ni Saina, o lo launga lo watunu pele o Samoa, o Samoa foi, wa mai ai le tala le leini whetalaia Yesu, ina ia whai ma mori mau, o le ale mori mau, whai mai Yesu ia tātou I loa ma malama, e le sao atu I le malo le langi, o I lato uma, o ai lato uma, o e whai mai a tiau leli ie, o lona winga o tangata lolotu, au a tau tino Yesu, e le sao uma I le langi tangata lotu, a o ai e sao I le langi, whafonga iai whai mai, na o le na te whaia, le fina ngalo o louta maa o I le langi, o I la tau ia, ua tau tino Yesu, e mawhai o na iai le ola e whamavau, o I la tau e whaia, le fina ngalo o le tamā I le langi, sa tātou whalongolongo le upo le sona tae au nei, o I la tau e tapu ai fua, aisea, ona ua le whaia le fina ngalo o le atua, a e whaia le mata upu popolo inga tangata, le laio na tau tino Yesu Samoa, whai mai e le sao atu I le malo le langi, o I la tau uma o e whai mai a tau, o ai lai whai e tangata, whai mai Yesu o lai whai mai a tau, o lai whai atu ia Yesu, wha whena iloa, whai mai Yesu tau ti whai mai, leali ie. Le mafua anga na le autua le whiau o le netai au, Samoa, e iai le whiau o whamatala Yesu, e iai tangata ua mautinoa, e le sao I le ola e whavavau, se I vanga nā I lātou, o e whaia le fina ngalo o le atua. Sila iai le awhianga ma le mafuanga, ua mafua ai, e nau na alalanga le ie, ai le whaia le fina ngalo o le atua, whafonga le mafuanga whamtalaina e Paulo le mea, mua Timoteo 5 whai upe ono. A o le fia I la le tino, e ui lava ina ola, ua oti ia, o le ala le tino, o le e pupu loto I mea le tino, a ua le whai ai le fina ngalo le atua, tau tino le o tuspaian, o I la tau e fia le tino mafuanga na I le sao umai I le ola e whavavau, ai sea le mafuanga, e mai le apostolo, e ui lava ina ola, e oti, whafonga iei le tusi Roma to e mai le apostolo mea lava lea, sa tusi e tusi Timoteo, a le foto e tusi le tusi Roma, le ka le sia Roma whafonga, a wā o e la le tino, e loto atu I la tau I mea le tino, a o e I la le anganga, e loto atu I mea le anganga, lona winga o e la le tino, e loto I le tino, whafonga le whaipoeono, a wā le loto I la le tino, le oti lea, mafuanga na fa mai Yesu e na langa le ie ai le whaia fina ngalo o le tua e mafua mai langa o e loto I mea ale tino whetalai leo le fionga le tua o la tau e loto I la le tino e le mawhaia whaia fina ngalo o le tua whai mai o le loto I la le tino o le oti lea a le loto I la le nganga o le ola lea malmanuia na sau noa le whailaunga po le whaile sona te hao ni e lua tangata e uru whafo le whaitoa lea. O le tangata e loto I la le tino, oti. Ma le tangata e loto I la le anganga o le fina ngalo leo le atua. Whai mai leo fionga le atua o le ola lea ma le manuia. O lau ta talo le tae hao nei le awhia. Aua ne iaise tasi o whaalongo le fionga le atua le tae hao nei. E uru whafo atu le whaitoa. A e tu sia hai le fionga le atua e loto I la le tino. E oti ia e whano e leise wha moe. Au le te talo I a tātou loto I la leanganga. La leanganga, lea fionga le atua, ma lona fina ngalo. Saunia I tātou I le ola, ma le manuia. Whafonga I whai pe fitu. A wao le loto I la le tino, o le ita lea I le atua. E leo I lo le tangata, o lo I loto I le tino I pupu loto I mea le olanga nei. Olo na ita le na lai whaali atu I le atua. Whafonga le whaipoe valu, Roma lava le valu. O le ita I le atua. O I la tau fo I la le tino e le mawhai o na fia I ai le atua. Aisea, whalongo I la fionga le atua, wa e whalongo I pota I tasi, ai whai mai le fionga le atua e te ita I le atua. Te le taimi e te langona ai le fia, na wai whalongo mai, o a watu le whiawa le atua, mai le fionga le atua, a tu sia tu spaia, le tioa e te ita I le atua, ai sia, o la tau foi o I la le tino,
ai se ale mafuanga i tai, ona e loto i mea ale tino. Mai leo le fionga le atua, e le mawhai, ona fia i ai le atua. Lau talo la sa mo le fiafine, awane i ai se tasi, e tu ua le whaito toa lea, ai sila mai le atua, ma toa ta mai aisea, ina ua e loto i lale tino, ai te le loto i lale anganga usta i mawhaia le fina ngalo le atua. La tato wo, i le whiau ni tai au, na si tia Yesu, o le fata oto e au mai ei whiau, o le whiau la tai au nei, o le fata oto na si tia Yesu, ma au mai ai le mana onga pe whaali mai ai, le fina ngalo o le atua mo o esa mo le tai au nei, si sile tu se mate suma tolu fai pa tolu suma lima. Ina ia taunu waile upu ale perfecta ua faa pe mai. O te tautala atu i fata oto, o te tau atu mea na lilo, talu ina whawaina o le lalolani. Ua fao ngane Yesu, le awala lea i upu faa fata oto, ina ia mawhai o na manino ai, ma momoli atu ai, o le mana onga po le fina ngalo le atua i loto tangata. Fai mai leo le, feta la Yesu e toi si tia mai le whamtalanga le perfeta, a ua whaai loa i Yesu e moni le perfeta, le anga whata oto o le a whaunga ina Yesu, o se awala e whaingo fiai, o na manino le fina ngalo le atua, pei o na tātou, sa auni tātou te whaalongolongo le tai au nei, si sila le whai pasuma le valu, o le nei, i nā whaalongolongo mai ia outou, i le whata oto, i le tangata lulu seito, o le whetalainga lea Yesu, lea fōua whetalai mō tātou tai au nei, lea o fia masa mō wa poto, whaafofonga mai i le whata oto na si tia Yesu, i le tangata lulu seito, o la se tāua o le whata oto, pai mai o le whata oto, o le nei, o le seito, o le afionga lea tua, o le whata oto, i le seito o le afionga le atua, tolu vai aso o launga ina le afionga le atua, o le ata o le tangata lulu seito, e lulu le seito leo le afionga le atua. La tatou mata nei, i le mena tupu, i le seito ma le tangata na lulu seito, o le seito le me sili ni taua, ina ia manino ai lau sila, i le fe au whapitoa, o le nita iau, tatou wo ile fai poe fa ua ia lulu seito whamatala lo le Yesu ua ia lulu seito tangata lulu seito ua pa ua isi le awala ona o ane lea o manu felelei maa aiai whaafonga leo po Yesu waluatu tangata lulu seito lulu seito ai pa ule seito i lunga le awala ona o ane leo manu felelei maa aiai o le asa o sila le mele o whamatala Yesu. O le seito e pa u le awala. Ai aluatu le manu lele, ma ai, lono winga. E tau mai e te oe mau. O le seito po le fionga le atua. Wa le ola. Wa le tupu. Aisea. Fai mai wa lele atu. Manu felelei ma ai ai. E lua mena tau e Yesu. E pa u le awala. To e latu male manu lele wa ai. Lona winga o le unga o le seito lea, e le iola le seito, whaafonga la le whawinganga Yesu, o le seito lea na pau le awala, na le atu le manu ma ai, whaafonga le whaipasuma le iwa, whaamatala Yesu le winga, a whaalongo se tasi le upu o le malo, lea fionga le atua le te whaafonga iai, whai mai Yesu, a whaalongo se tasi le upu o le malo le atua, ai le langona, o na aluane ai lea o le ua leanga. Le manu lele lena ta ua le whaipoe wha. Wa aluatu wa ai. Lono winga. Wa le ai se wha moe le saito lea. E tupu maola aisea. Mua o le awala na pauai. Whai mai o whaalongo ia le tasi. A whaalongo se tasi le upo le malo. Ai le langona o na aluane ai lea o le ua leanga. Ua whao le mea sa luluina ilona loto. O le ale loto lea, fai mai o le mea lea sa luluina i le awala. E leo tautala la Yesu le fata oto, o le seito na pa u le awala. A olo au mai ai le winga o le loto le tangata, po le itu a inga tangata malona loto, e alo na loto. Fai mai o le mea lea sa luluina i le awala, o le loto leo le tangata,
e malo ti a e pe o le malo le awala. Whawhena i loa, a whaalongo se tasi i le upu o le malo po le seito o le awhionga le atua, e whamai, a ele langona. Ai se a ele langona ai, langa o le awala na pauai, wa whatu saina i Yesu, le loto o le tangata, na whaalongo le upu o le atua, le seito o le awhionga le atua, a ele langona. O le mafua anga Samoa, ona o le loto lea, e pei mao le awala, lona malo. Ua whao le mea sa, ua watu le ua leanga, e te whaalongo le upo le atua, na te langona ina le anganga pa ia, na e musu atu e sao e moni e whamaoni, le upo le atua, a e lele atu le manulele, o le ale manulele whai mai, o le ua leanga, o le ngā luenga na sa tani le whai nei, au e whaalongo le awhionga le atua, a e whamaa e sa tani lo loto, e te talia i le awhionga le atua, e whamaa ina e peo le malo le awala. Mai leo le, tangata mua lea, o le tangata ua whaalongo le upumoni, a e nate le langona ina. O le o le whesiri, ai se ana te le langona ina, i le upumoni. O le le mafuanga wa le langona. Mua tātou te iloa, na pau le awala, o le loto le tangata. E whape i lea loto, ai se awa le langona i le upumoni. Whaafonga tusio ngā luenga e fitu whaipa 5 sumatasi. O tau e ua maa ua. Ma ua le peritomeina o loto matalinga. Wa le peritomeina loto matalinga. Ai sea, e le langona whai mai Yesu, e le langona langa watu le ua leanga. Ma ave ese le saitona luluina, na pa ui lunga o le mea papa, i lunga o le awala, e whaatusaina le awala, i le upu leo le maa, e maa le ua, ma ua le peritomeina o loto matalinga, ua utou te atu pea lava i le anganga pa ia, ma fuaana whamai Yesu, ua watu le saito wa pa u le awala, whamai o ia lea e le langona, e whaalongo ae le langona, le ua whamatala nei launga, le tusio ngā luenga launga Stefano, whai mai Stefano o utou na e maa ua. E le mawhai o na talia pe peritomeina le loto e lunuinga e le mawhai o na ofi le fatu maola. O le mafuanga e le peritomeina loto e maa a toa matalinga wa utou te e atu pe alava. Whafonga le upa Paulo tusio Efeso o le nei o te whai atu i ate utou mtau tino atu le nei mea i luma o le li. Aua tau te toe sava vali whapei o nisi nuu whapaupau. E whape i nuu whapaupau. E whape i a tangata. Whafonga le upo le apostolo. Aua nei toe sava vali whapei o nisi i nuu whapaupau uma. O e sava vali i valea o lato loto. Le ata le o tangata e loto maa. E la ungatu le upo le atua. Ai malo le loto e le mawhaio na taliaina. Ai fatu seina le apostolo o loto na o tangata e sava vali i le valea o lato loto. Ese matau tia o tangata mua. Wa mai nei le saito na pa u i le awala. Awa fatu seina nei e Yesu le awala lea i le maa ma le malo. Ai fai mai le launga Stefano langa i maa ua. E le whaalongo talinga. E le peritomeina loto, langa e ola whapaupau, e sava vali le valeo lato loto. Whawhea lea mea, whawhea whai lea mea o le wha, sava vali le valeo lato loto. Whai po suma le valu. O lo whapauru ngia o lato maa fau. E la unga tuala fionga le atua, o le upu moni, ai le mawhaina talia, langa e pongi sa le maa fau. Mai o li liu e seina i lato i le ola o i le atua. A whaafafonga le fionga le atua i pota i tasi Samoa, o le upu o le ona, o le upu e mawhai ai, o na saunia o e malou a inga, pe tai e le mawhai o na taliaina, e pe o le saito e pa ui lunga le awala, o le mea siri na maa ama malo, o le mafuanga o lo whaapouli ulingia o latou mafau. Wa latou li liu ese le ola, wa latou li liu ese i latou i le ola o i le atua, ona o le valea wa ia i latou, ona o le maa o latou loto. Sa moa o le mafua angana,
e le mawhai ai, o na ulu, ma ofi le saito le afionga le atua, i loto ma wha moe moe, whai mele afionga le atua, ona o le maa o lato loto, whai mele le apostolo Paulo tusio Roma o mta apelua, po ua whatau waa e ia te oe le whaulai o lo na ngamalu. Malona wha pale pale, malona ono sai, o lo ele iloa e teita ina oe i le anga malu i le salamo, wala unga le fionga le atua, a e whatau waa i tangata, e manatu whatau waa i tangata, i le fionga le atua, whafonga lea, e whai peso ai. Ai pe tai o lou loto maa ma lou le salamo. E te whaputu ea mo oe le toa sa i le aso le toa sa ma le whaalinga o le whaasala tonu mua le atua. Whai mai, e te whaputu ai pea mo oe. Whaputu isia, ono lou loto maa. Ai pe tai o lou loto maa ma lou le salamo. E a le loto maa. Le tangata e whaalongo le fionga le atua ai le taria. Whai mai o nai te whaaputu, nai te whaaputu mo oe le toa sao le atua, i le aso e whaalia ai le whaasala tonu a le atua. Whaasala tonu ai sea, le anga wai whaalongo le fionga le atua, ai le o mawhai o na ola le saito i lo finangalo, mo tātou loto, wa tu sia ai, o le loto lea, o le tangata mua le sa mua, e le mawhai o na ola i le ola e whavavau, o le tangata i ngoa ia loto maa. Au e alala mai nei tai au nei te le lopo ai lo suafa. Ai a whai e te le talia ina le fionga le atua, a whai o simi po sione, po ai lava le suafa, ai loto maa, wa tu sia i lo ngoa, wa tu sia i le ngoa simi, wa tu sia i le ngoa sieni, wa tu sia i le ngoa o Maria tangata na te le talia le fionga le atua, tu sia i lunga ia te oe o le tangata loto maa. O le tangata mua le sa mua, e le mawhai o na sao i le ola e whaavavau, e ngoa ia loto maa, e le ona ua le ai se saito, le ina iai le saito, na iai le fionga le atua, awa si tia Yesu le loto le tangata, e pei o le malo le awala, o le loto le na e wha, e ngoa ia loto maa, lau, o lenga ma lau te talo i le atua, le awhia sa moa, le nei aso, ma le nei sa pati, o e whaafonga le upua le atua, aua ne iai se tasi, e ingoa ia loto maa, o whaafofonga mai, i le tae au nei, i le afionga le atua. Datou, o atu le vaenga lona lua na si tia Yesu. Whaipo e lima wapa ufo isi i le mea papa, e i titi le ele sai ai, ona vave tupu ai lea, ona ole ele ina i titi, wa lulu wapa ule saito, le tasi saito, i le mea papa, ai i le mea papa, na iai, na ele i titi na iai, ona vave tupu lolea, e whapena tangata e whaalongo mai, e sa o le leila fionga le atua, laila aunga mai, e moni le upu moni laila aunga mai, ona fia le o le loto, whai mai lea, e titi ele sai ai, ona vave tupu ai le fia na, whaafonga lai, whamtaleina Yesu whai peono, whai mai ua alua ele la, ua vela sia, ona mangu ai lea, ona ua leai ni a. Si sila le saito lea, le fionga lea tua, na pa ui le mea papa, lono winga o le loto le tangata lea, tala no ia Yesu. E whape i, o le alme le tupu, ua alua ele la, ua vela sia ona mangu lea, lono winga a o le whamatalama tātou atu le whawinga a Yesu, le whamatalama iai, le winga o le saito lea, tātou te iloa atu i, ua mangu le saito. Lono winga ua mangu, lono winga, ele iola foi le saito lea. Ona ua le aini a, o le mafuanga, ina ua vela sia loa le saito lea le la. Mangu lolo no winga ua mate. O le mafuanga fai mai Yesu, ona ua le aini a, si sila le whaamtala Yesu le mea. Fai pe luas fulu lewa, si itia e whaamtalaina le saito lea. A o le mea sa luluina i le mea papa, o le tangata lea, mafuanga na peno fai atu, o le fata oto wa mai Yesu, i se awala e whai ngofia na e malmalama, i le fina ngalo le atua, i le saito le fionga le atua o lo luluina, ai whai mai o pa uisi mea papa, o le tangata le wa wha alongo le upu,
ona talia loa lea ma le fiafia po uma e te whaalongo i le fionga le atua ma i loa le moni ma i loa le whaamaoni ma i loa le alofa o le atua talia loa lea ma le fiafia ai whaafonga le whaipelusu matasi a ua le aini ia ia te ia mantua foi le la ua vela sia mangu fai mai lo le Yesu e whapena le tangata lea ua le aini ia te ia ua whale tu mawia na oso le fia i whaalongo atu o le fionga le atua ai fai mai Yesu na susuru iai le la vela sia mangu ono le ai o nia ai whamatala Yesu ua whale tu mawia a wape a tupu le puapua ngā po le sauanga le lave vela lea ua mangu wai le saito fai mailo Yesu a wape a tupu puapua ngā pe a tupu sauanga ono le upu ona tausu wai loa lea o ia oi le tangata lea e ali mai e leaini aa o le tangata e loto vai tangata e fia toa i mea leolanga nei ai pala ai e usita i le upu a le atua ai se ai pala ai e loto vai le tangata le fai mai faalinga tuso faalinga fetalenga Yesu faalinga lo sumatasi fai pe valu tangata le ai ni ona a o e loto vai mai le faalongo mai fai me inosia mai fasio tangata a o lau mai le lisio tangata susunu ile afi fa fonga yai mai fai taanga mai fa taula itu mai ifo i tupua a toa mai tala pepelo uma fai mai leo po Yesu la tauia e fai o la tofi i le paafi e mu i le afi ma le teio o le oti whaalua lea le saito le tangata lea na pau le saito i le mea papa o le tangata na vevela lo le lawa wa mai wa po mai puapua ngā wa tauemu tangata ona le upu le sa ta ua le whailaunga ona loto vai lo le o na loto o le loto vai le na tusia i la fionga le atua e mua i le lisi o tangata e susunuina i le afi ona o le loto vai o la le loto vai o le tangata ua whaalongo i le upumoni talia ma le fia ai fai mai Yesu a ua leai ni a. Nono winga e leai ni a, e leise loto, e leise fatu. E pala ai e loto vai. E fale tu mau pe a tupu puapua ngā po sauanga, le lave vela lea, o lai fetala Yesu, pe a tupu puapua ngā ma sauanga ona le upu, ona tausu wai loa lea, a e whaalongo le fionga lea tua, wa e whaalongo le moni ma le whaamaoni. Ai te alatu le fale, tau wemu rou a inga ma whaitala ia te oe. Oi o whewhoe ni inga le nā meua e anga iai. Ea, e le anga le lotu tātu te lotu ai. Ea, e leo launga fo ise le fionga le atua. A ua e matua fia e te iloa. Wa e fia na wa iloa le upu moni a le atua, ma le toi fia ua lofa le atua. Ai ina ua sau loa puapuanga o upu matala tangata. Le ta ua whailaunga tai au nei. O upu matala wa e matua a wa e toi valea. O upu na wo o mai ai puapua ngā masauanga i le upu a le atua na e whaafonga mai whaalongo ai. Whai mai loa nei uane, ua tausu wai o ia i le upu moni, ua whai ma mea te ula ai. Ai te leiloa, e le o lilo i luma o le atua, e le ai sou loto, e le ai sou fatu, e le ai ni aa, e le ai se loto tele te tū ai mo le atua. Awa e maua le loto vai. O le loto le nā, tangata lona rua lea Samoa, e le sao atu i le ola e whawawau, e ingoa i a loto vai. Tō fieni loto vai, o whaafonga mai le upua le atua tai au nei. O tangata lona rua nā, e susunuina i le afi, e le sao i le ola e whawawau. Ono lea, ona o le pala ai e tū mo le atua, ona o le pala ai e usta i le upua le atua. Au fia mai tātou atunu usa mo te loto te whaafonga i telo saunoanga anisi. O la tauna ola mai masoifua mai le kālesia lea, mai le kālesia lea. Ai se au wala i o na lātou i ai le tala ina o le toe whi au muli. Na lātou le fefe, na lātou le pala ai e whaalongo i upu matala tangata. Ai na mai e le atua le loto te le toa ai.
E usi tai ai le upo le atua. Ai a fai e tele loto tele. A fai e tele toa mo le atua. E loto e tu sia oe i le ingoa o le tangata e ingoa ia loto vai vai. Ao. Tala noama. Tina le ainga se tasi aso no patulo. Il matu ai. O te ele ngalo ia te le tamana whana wina. O na lona loto tele na fili ai. Na wa launga ina le nei au. Ai siringia le fai au pole ala na filifilinga ai fai mai le tama. Ia la whaafena fai o le nuu e sa le loto. Au to e alu nei sa moa ele mawhai na fai se loto e sa. Ai fai atu le fai au. Wa e popole mea e tele popole ai. E leo ni au mea. O la le mea fai. Fai mai tala fai au. Ia e wha mua le atua. Awa te pala ai. Awa te loto vai te tū mo le atua. O le mea lau fai lau tala. Wa tala no nel mato ainga mo wha pefu wha tai. No wha nau mestama. E toa le loto e le fefe i upu matala tangata. O le tala o le ainga o tala o le nuu. O tala o ana uo mai i loa ia. Wa laulo na valea wa matua wa valea. E le i fo i ai upu matala aisea. E le pala ai e le loto vai. Ai a fai e iaise tasi i le nei afiafi po le nei sauninga sa moa o e whaafonga le upo le atua e te fefe usta i le upo le atua o na lo fefe i upu matala tangata e tu sia oe i le ingoa o le tangata lona lua e ingoa ia loto vai e le nia e le se fatu e le se loto e usta i ai e tu ai mo le atua tangata lona tolu si sire fai pue fitu ua pa fo isi le vau tui. Ua tutupu ai fo i le vau tui. Ona fetina ina ilia. Pa le fatu i le vau tui. Ai fai mai le fetalainga Yesu. Ua fetina ina ai. Ua le ilola. Pena ola le fatu lia. Langa o lai fetina ina. Ai le iaise famtalanga Yesu. Ua le au ngā le fatu. Sa tatu ole. Il fai pelusu malua se i fa amatala Yesu le winga. O le seitona pa i le vau. Aua fetina ina. Ona o le vau tui. Pai pelosu malua. O le mea sa luluina i le vau tui. O ia lea ua whaalongo i le upu. Whaalongo i le fionga le atua. A o le loto popole i mea a le nei lalolangi. Ea? O le saitona pa i le vau tui. Ua fetina ina. O le ale mea ua fetina ina ai le loto po le tangata lea. Whai mai Yesu o ia lea ua whaalongo i le upu. A le loto popole i mea a le nei lalolangi. Ma le pepelo o le oa ua fetina ina ai le upu. Ona le fua mai lava lea. Tau tino lo le Yesu. E umaha e na whamatala le tangata lea. Ua pa iai le saito a ua fetina ina. Whai mai fetalai ngā le Yesu. Ona le fua mai lava lea. Lona winga. E le italia e le tangata. Po le loto le pei o le vau tui. Le afionga le atua. Ona ua fetena ina lona loto. Ai sila i mea fitina ina ai. O mea, mai ua popole i mea le lalolangi. Lua, ma ia, whaasi se ina o ia, fetina ina o ia. Ona o le pepelo, o le oa o le nei o langa. Whai mailo Yesu, ona le fua mai lava lea. Sa moa, o le tangata e whaalongo le fionga le atua. Aua fetina ina, ua lei loa po le ale mea a whai. Wa luatu I saure atala, luatu I o fai mai le atala. Wa le I lopo le ale mea fai. Na I ua elea, fai mai Yesu, wana le fua. Wa le fua mai lava lea. Wa le mawhai o na ola le fionga le atua. I le loto o le tangata. E fatu seina Yesu. E peilo na loto o le vao tui. E popole I mea le olanga nei. Ma le pepelo le oa. Ai fai mai le apostolo Peteu. Ia tui nātu ia te ia mea uma tau te popole ai. Awal popole le oa, awal popole I mea le nei o langa. Tu ui le atua mea tātou te popole ai. Awa o lo o manatu mai o ia te o tau. E leo mawhaina tu la fua ina e le atua. O le tangata pe a whai e na te usitai le fionga le atua. Ai a whai e te popole I mea le lalolangi. Ma le pelo le oa. Ona le fua lea, maola le fionga le atua, I lo fina ngalo mo tātou loto. Le ngata e awa te popole whaafonga leo po Yesu I le mea,
ma te ono fai pa tolsu matasi se tato fai tau mai lava fa mole mole fai mai fetala inga Yesu aua nei o tau popole ma fa peane o le mea wa tupu tangata wa popole le tangata i mea ale olanga nei fai mai lo Yesu aua nei o tau popole ma fa peane mea ai lava lava vainu aua aisea si sila fai upa so ai fai pa tosu ma tolu a i o tau mua isa ili le malo le atua ma lana a mio tonu o le mea le mana o Yesu aua te popole i mea le lalolangi aua te popole le pepelo le oa o le nei o langa au le mea te tauna fai sa moa ia mua fai mai a ia outou mua i sa ili le malo le atua o le mea le fina ngalo ai le atua sa moa aua te popole i mea le o langa nei aua te popole le oa o le oa e pepelo e faseina ai ina ia nei fetina ina ai lo fa moe moe fetina ina ai oi lo filifilinga ai fai mai Yesu le mea au na e faia ia e moa i sa ili le malo le atua ma lana mi o tonu o mea ia popole ai fai mai lo Yesu ona whao popo i nā tulea o ia mea uma i ate o tō whao popo e whao popo Yesu mea uma lava mole lava mai lava sina vai mole o le mele e mana o Yesu ia mua isa ili mua le malo le atua au te popole mea e whao popo mo Yesu o a mea o mea le o langa nei o le o ma le tamau ainga o mea na whai mai Yesu o mea o te whao popo ai popole mua le mea mua whai o lea mea mua isa ili le malo le atua ole mana onga lau Yesu sa moa ina ia aua ne ia vea oe e pe ole vau tui e fetina ina ia e moa isa ili le malo le atua ai tuu mea ia popole ai o mea na whai mai Yesu o mea na o te whao popo atu ai a whai e te mua popole i mea le neolanga o lona uinga e te le sa ili le malo le atua malana mi o tonu si sila le tangata o le tangata ua whaalongo i le upumoni. Le loto le tangata whaatusaina i le vao tuitui o le tangata whaalongo i le upumoni ai whai mai e popole le loto i mea le lalolangi ma le pepelo a le oa. O ai le tangata lea Samoa o le tangata e whaingoina e Yesu o le tangata loto fetina ina wa le ilope e whaamua le atua pe fa mua le ainga wa le lopo le tua po mea le nei lalolangi wana le lo wa fetina ina ma fu ana fa mai Yesu o le saito wa pa u i le vao tuitui ona fetina ina lea ai saule unga le vao o le saito lea ma le vao tuitui lea na pa u ye saito fa mai ona le fua mai lava lea sa moa lo watu no pele le nei fiafi i le nei sa pati to e au fai o le tangata lona tolu e le sao i le ola e whavavau. E mafua e fetina ina lona loto. Wa whaalongo i le atua e moni le fionga le atua. A wawa ai fo i mea le nei olanga. Wawa ai lona ainga, wawa ai mea. I me popole ma mea whaase seina i le oa ma le tamau ainga. Ona le tonu lea ma le fili ai. E usi tai i le upua le atua. Wa whaingoina nei lai le atua tangata le. O le tangata e loto fetina ina. Sa moa au ne fetina ina le upua le atua. Ona wa e popole i mea le olanga nei. Au ne fetina ina lo loto i le upua le atua. Ona wa e popole i le o ma le tamau ainga. Nei tu sia ia te oe le ngol tangata lona tolu. E loto fetina ina. Pe te suafa ia toma. Pe te suafa ia sila po la fai po ai lava.
ai a whaia ia te oe le loto le whetina ina, wa le iloa pe usita i le atua, malana fionga pe whamua mua me o le olanga nei. Ona tu sia le iloingoa, o oe o le tangata loto whetina ina, e te whano ma e le sao i le ola e whavavau. Ona ua le fua le fionga le atua, i lo wha moe moe, mo tātou loto taito tasi. O tangata la ia i le sao i le ola e whavavau. Mua mua o le tangata e la unga atu le fionga le atua, e pe o le malo le awala, e pe o le maa o le awala, le malo le loto ma le urfale le fionga le atua, tangata lona lua, tangata e pala ai wa ilo le upumoni le atua, wa ilo le finangalo le atua, ai loto vai vai ono upumatala tangata, ona tu sia lea o lea tangata e mua mua i le lisi o e sunu le afi, fa mai tu so whalinga, o e loto vai vai. Ma le loto muli muli, o le tangata muli muli, ua le iloa po le atua, po le lalulangi. Mai leo le fionga le atua, mo moti mo teo lena o amatai, a o le fia fia i la le tino. E ui lava ina ola, what? E ui lava o lai ola, o lai maa nava le ea le atua, o lai whai lua i lunga le fonga ele, o lai whai ngā luenga alu le lotu po whea e anga iai, awa tu sia i le langi, i la fionga le atua, tangata e fia fia i la le tino, e ui a lai whea wai, e ui a o lai nofo mai, awa tu sia i le langi, o ia o le tangata oti. A whai foi, whafonga le whamtalanga le apostolo, a whai foi ua ufitia la mātou tala le lei, ua ufitia ia i e ua whano. A whai o whafonga mai se tasi e loto maa, a whai o whafonga mai se tasi e loto vai vai, a whai o whafonga mai se tasi e loto whetina ina, e maa fuana e le langona le fionga le atua, leo wa tau tino le apostolo, a whai foi ua ufitia la mātou tala le lei, ua ufitia i e ua whano. E maa fuana e le langona ina, langa e te loto i la le tino whai mai Paulo, e ui na ola e oti. Lea na lai na mafua, o na la unga atu le fionga le atua, ai le langona ina, whai mai le apostolo, ua ufitia i e ua whano. Lono winga, e te whaalongo fua le fionga le atua, awa tu sia i lunga o le tangata loto maa, loto vai vai, loto whetina ina, e whano i laso e fio mai ai, le whaola, le ona le whiau, le te whaafonga mai ai sa moa. Whaafonga le whaipe wha, ua whaatau asoina manatu o i lātou o e le tali tonu. E le atua o le lalolangi nei, o le atua o le lalolangi nei, le anganga o sa tani e la unga atu le fionga le atua, a o lae whaasese, o lae whaaleanga, e whaaita o le upo le atua, whai mai leo le fionga le atua, ua whaatau asoina manatu, e la unga atu le upo le atua, a e pe o le pauli uni, le whaatau asoina, aisea, langa i te le tali tonu, ua whaia e le atua po le li, le atua o le lalolangi nei, le li o Satan, o whaasiseina o lau whaafonga, ma lau whaalongo le upo le atua. Whaafonga le Tesalonia, lua Tesalonia, lua whaipasuru, whaipasuma lua. Wha mai awa ua lātou le talia, le vaanga samsama lea, awa ua lātou le talia le upu moni ma le fia fia iai, ina ia whaola ina i lātou. O ai lātou ia ua le talia, whai mai le upo le atua ua whaatau a soina o lātou mafofau. O lātou manatu, e launga atu le upo le atua, a e le mawhai aisea, ua whaapongi sa ina, e le atua o le lalolangi nei. Ala na whamela fionga le atua, Paulo ia Tesalonia, a ua lātou le talia o le mafuanga na. O lo lātou le talia o le upumoni, ua whaatau a soina ai, ua ufitia ai le tala lei. Mai ina, ua le talia, a le upumoni lea malifia fia ina ia whaola ina ai. A fonga fai upo so ai. Fa se ina ai ina ia lātou talia le me pelo. Fai upo suma lua. Ina ia fa salaina o i lātou umalava. O e le talia le upumoni. O e le talia le upumoni. E fa salaina. Fai mele fionga le atua. A e le talia le upumoni. Wa ia te oe lunga ia te oe. Le fa sala le atua. Fai mai ina ia fa salaina o i lātou umalava. O e le talia le upumoni. A e fia fia. I le ami o le anga. Ona iai lo le fesiri, a whaila o le watu usia nei,
le lisi o tangata le sau i le ola e whaavavau. Ai whapewhia lātou e talia le upumoni. A wao lātou e le talia le upumoni. Lea watu sia whai mai ina ia whaasalaina. Ina ia whaasalaina o i lātou umalava. O e le talia le upumoni. Alfesiri, ai whawhia lātou e talia le upumoni. Te taun tātou vai e lua i tua le ata. O e ua le sao i le ola e whaavau wheta la Iesu e le sao uma le langi lātou uma o e alanga le li ie. E le sao uma. Lea o tātou vai nei mai loa sa moa e maafuana le sao ona o le loto i na maa. Maafuana le sao ona o le pala ai o le loto e tū mo le tua e loto vai. Ma le melo na tolu e maafuai ona whaasalaina i le sao i le ola e whaavau. Wa le ilopo o le atua po le laulangi. Ona whai mai lea. Ona iai leo le whaasalaina, ia i lātou uma o e le talia le upumoni. Alfesiri e te tala ina ili whai unga le tātou mtau. Ai whape whea lātou o e talia le upumoni. Whafonga i le upo Iesu, o e talia le upumoni i malele fefe. Whamai i autou pe ai tangia autou e tangata. Molo sila fia Samoa. O le fionga le atua ma le seito le te whafonga a o launga ina. O le fe aule nā. A ona e usitai ai i le upua le atua, ona ino sia le oe, ma fuangana, e le ma whaia stangata loto vai na usitai le upua le atua, e le ma whaia stangata o lo popole i mea le laulangi nei, ona usitai le upua le atua, e le ma whaia stangata e loto maa, e loto ma lo, ona usitai le upua le atua. Ai a ona e usitai le upua le atua, whai mai Iesu amu ia outou, pe ai tangia outou e tangata. Pe a whatea se ina foi outou ma whaleanga ina i lātou. Ma la fo ina loutou ingoa pei o se mea leanga. Ona o le atalii o le tangata. A o e filfili e tau stai le upua le atua. Whai mai Iesu e i tangia o e tangata. O le ale mafuanga. O le mafuanga ona o le atalii o le tangata. O Iesu ke riso wa e filifili tai au nei. E te rua le leima Iesu, wa e filifili nei, e te muli a Iesu, wa e filifili nei, e avea Iesu maua li mau whaola, tusa pe ino sia ai oe, tusa pe anga leanga ina ai oe lo ainga. Whai mai a ona e filifili le na filifilinga. Mai lo Iesu, amu ia outou, pe ai tangia outou e tangata. Ono le upu ma le tala le lei. Whai mai whai perusu ma le tolu ai tangia outou tangata, whai mai Iesu, i outou oli le aso. E te whaalongo atu i upu e lafa mai, o upu e whaatau wemu mai ai, o upu e whaatau suwai ai ina wa e filifili, e te tū mo le atua. Whai mai lo Iesu ai whaalongo atu i nā mea i tangia ai o e tangata. I outou oli le aso, ma i outou oso ma le fia. Tai au nei sa moa, oi la tau e filifili mo le upu le atua. A ona i tangia ai oe ma amusia ai oe ma tau wemu ai oe. Whai mai whautuanga Iesu, ia oli lo roto, oli, ma oso, ma le fia, aisea, a wafa auta. E tala Iesu a wafa auta, wai le langi lo tau i tele. Tō tele la tau alo o mori mawina, na ui mai le vadu, na ui mai ia whaingatai na wa filifili, ma le fefe ustai le upua le atua, na igno sia e ainga, ma whaatea e ainga. Ai whai mai Iesu, o le nā aso ma le taiming tupu ai nā mea, ia oli o roto, ia e oso ma le fia. A wa saunia e le atua, le langi o loutou tau e tele. Whai mai Iesu, a wa sa whapeo na whaia e o lātou, ta mai perfecta. Lo atunu upele o Samoa, a o e iai le vandu o filifilinga, a whai te filifili o tai au nei. E te osi whea ngai ma le atua. Ma avea ai oe matangata o le whea ngai fou. E te usi tai le upua le atua. Aua nei e ngalo ia te oe. E ino sia matau e mua oe. Aua wheta lai Iesu. A ona tau wemu ma itangia oe ona olona ingoa. Ia aua le popole. Oli o tātou loto. Oso ma le fia. Ua oma le saunia e le atua. Lou taui. Le wha i le ola e whavavau. Ina wa e filifili. E whai Iesu maua li i mau whaola. Po a upu matala tangata. Po le a. Pua ngā ma le sauanga. E o mai ona o le upu le atua wa e ustai me talia.
Whamai le whionga le tua whetalai Yesu. Ia tātou fia. Tātou oli. Lafo ma le upu e wai poto. Wai poto e te valea whamai Yesu oli. Lafo ma le upu e wai matua. Le olanga atona e ola ma le kalesia o le lotu le tātou ainga le lotu le nu. E tasi le lotu. Ale na mea wai whaia. Whamai Yesu oli. Oso ma le fia. Whamai e leo outou, whamai Yesu. E leo outou ai ona le atali o le tangata o mafuai. Mea lea lo watunu pele sa moa. A o launga ina le toi fe au o le nei tolu vai aso. O lau te talo i le atua. Ia e maua le oli lea. Ia e maua le wha moe lea te oso ai. Ma le fia ma le mautinoa. Wa saunia e le atua. Lo wha moe i le ola e wha vau. Ma Yesu o le langi. Lo o tau taui ua tele. A o iai le wala au le nei sa pati. Lo ta maa lo tina. Le uso lo to fine. Lo watunu pele sa moa. Wa tato iai nei le taimi wha iu. E le ngata o le launga ino le toe whi awa lofa le nei tolu vai aso. Aina tato mai tau mai. Mai le launga ino a fionga le atua. Wa tato iai nei le taimi wha iu o le soifuanga. Whai o le pāneta o lo tātou wola ma soifuai. O na iai lea o le wala au whaapitoa. Isaia lo sumatasi. Whai pa sumatasi ma le sumalua. Whai mai le wala au. Le leo le oe. Po ua e le pō. O le wala au o le fesili o le taimi. Whai mai le leo le oe. Po ua e le pō. O le fesili ina ia. Ina ia i loa o le taimi wa tātou iai. O le taimi whaapitoa. Whafogal whaiupa so ai. Ua whai atu le leo. Tali le leo le fisiri po wale taimi. Tali leo whai mai o loo sau le tae ao. A toa fo'i ma le po. O loo sau le taimi a le atua. O loo sau le tae ao. O loo sau fo le po. A whai tau te fisiri. I nā fisiri ia. Fisiri lea. Fesili le atua. Fesili le fionga le atua. Po le ale me ta tau na whai aisia. Wai mai ia o tau li liwia i nā o mai ia. O le wala au o le taimi. O le fe au o le taimi whapitoa sa moa. A o latu le fesiri o le ale po. O le ale taimi wa iai. A e sau le tali. O lo o sau le tai ao. O lo o sau fo le po. La uoe lo watunu pele sa moa. A o sau le tai ao. O le ata o le tai ao e fio mai iai Yesu. Wa lata le tae au wha auro. E matala i le lagi e wa aia le atali o tangata. Wa sau e vatu lana whanau. O e na le fefe i upu matala tangata. Au i la tau e na fili. E usi tai le upu a le atua. E le ngata e whai mai o lo sau le tae au wha auro. Ai whai mai a toa fo i ma le po. Le le po. O le ata sa moa. O le pongi sa. O le lili vau o nifo. O le tau i masui. O le toa sa o le atua. O le atau i nai tangata. Na i loa le fe au le atua ai le fili ai. Ma fuanga na le tae au ne. O le fe au o le nei tae au. O le fe au o le filifilinga. Whaafonga le mena tupu. Yeremia e valu whaipu e losi fulu. Ua mawai o na po o le sele ngā seito. Ua uma tausanga vevela. Ai le whaolaina tātou. Whauta sa moa. Ile mena o iai tangata e loto maa. Tangata e whaamalo le upua le atua. Tangata e pala ai e tū mo le atua. Tangata ua whememea i ua whetina ina. Lona loto ona le popole i mea le nei o langa. Ina ua sau le sele ngā seito. Whai mai ua uma le tausanga vevela. Ai le whaolaina i la tau. O la me le tau tala i le fionga le atua. E leo tau tala nei sele ngā seito i le tino. Ai whai mai ai le whaolaina i tātou. O le tangata na whaalongo le upua le atua. Ai na le fili mo le atua. Whai mai lea le fionga le atua. Na ai le i whaolaina i tātou. O le neisa pati lo atunu pele o Samo. Pero tā ua le whailaunga o le sona le tae au nei. O le tae au le nei. O le tae au o le whaolatanga. O le tae au e te tauna iai lātou o e manu malo. Awane o tātou o i le unga lea e saule sele ngā seito wa sele le upo le atua. Ai whai mai le fionga le atua ai le whaolaina i tātou. Whaafonga i
ia Yesu tusi mata Yesu matolu ola talo ile tua ile ole unga le o selenga la to sa paptisaina na po olo ia ile vanu filfilinga ia ila to nita yao ai fa fonga ia la to le na la to ia e fili fa fonga e fa longo lava o to ai to te le langona ba fu ang na usau selenga ele fa ola ina sis langa na fa longo le fionga le tua ai to te le fa longo e matua va ai fo yo to alo tatou wa tau tino ma tatou mai moa ma va ai o tatou mata ile fionga le tua malona finangalo ile moni mal fa maoni fa mai matua va ai fo yo to ai to te le loa wa mafia fia loto o le no ma ua fa longo nga tao la tu talinga I fa longo ile fa matalaina ato le son ile fata oto le tatou fa solo mai ai o le wa tu fa tasi nei Yesu ma fa winga Yesu fa ipa suma fa ma suma lima e fa pe na tanga loto ma loto vai loto fetina ina e fa longo lava ai fa mai la to te le langona ai la na fa longo e matua va ai foi o to ai to te le loa a wa mafia fia loto o le mafu angana wa mafia fia loto o le nei no ma ua fa longo ngata o la tu talinga I fa longo ua mo I ini foi la to mata tangata loto maa loto vai e la unga atu le upo le atua e mo ini ona mata e mo ini mata o le ata o le loto e la unga atu le fionga le atua a o la lave fa maa ina la unga atu le upo le atua a o la lava e loto vai lava fai mai le fionga le atua mai fa longo la tu talinga mai nei va ayo la tu mata ma fa longo la tu talinga malangona o la tu loto maliliu I la tu ona o fa maloloina lea ele tupu le mea I la tu o maua ile loto maa loto vai ele mafaina fa maloloina aisea ua fa maaina ua loto vai loto fitina ina mafuanga ona fia I tino fainga taina ustai ma fa longo ile upu le tua ui lava laina ola ai fai mai le upu le tua oti o lo iai le oti o le fesile fai uina il fea a fai la ila tou ia ele fa laina e ia ila nisi e fa laina e ia nisi e fa laina ile ola e fa vau sa mo fa fonga le upu Yesu si tia fata oto lava le tasi ma te suma tolu fai pelo suma tolu a ole mea sa luluina ile ele wa le ole mea papa wa le ole mea le awala a o fai mai ole ele o ai ia lea o ai ele lea fai mai o ia lea ua fa longo ile upu malangona le ele lea na o ai le lulu saito wa le ngata ile mea ile vautu tu ile ngata ile awala ile ngata ile mea papa ai na o ale lulu saito lea ile ele ai fai mai Yesu ole ele o ia le ua fa longo ile upu ana po a baptisoina I la tau o na fai na fa longo I le fionga le atua to fia nisi tae nei o la I loa ai o le ele o fai mai o ia le ua fa longo le upu malangona ua fua mai pe lava e tai se lau inisi e tai toa ono fulu inisi e tai tolu fulu fo inisi o le fua e famatala Yesu ua famatala mai nei le fua o le tangata e le leilo na loto na te talia ina le ngaluenga le nganga pa ia pe tatou fa longo ia na po masaunia le nganga pa ia lo na loto e pei e veo se ele a o pa u ia le fionga le tua pa u ia le saito o le fionga le tua fa mai le ona fua mai le ua fua mai le usta ile upo le tua fua mai lo na lofa ile tua fua mai lo mana ave Yesu mo na li mo na faola o ai le loto lea o le loto lea e ta ua o le ele o le loto na e faola ina I le aso e fio mai ai lo tatou matai o lo iai e nei au fia I latou na whailoa mai Yesu o latou loto o le ele o lo iai le nei au fia I latou na ta ua Yesu le fata oto a whaalongo I latou e whaalongo malangona e whaafena I loa le langona fai mai ua fua mai
ua fua mai lea, e ala le filifilinga, e ala le tautinonga, e ala le manaonga ina ia faalia Yesu, faalia Yesu I lona soifua, pe avea Yesu mo na alii mo na faola, ua fua mai le saito, na manao Yesu e luluina, e le ifua mai I le awala, saito na pau le awala, e le ifua mai I le saito, le na pau le mea papa, o le ato le tangata loto vai vai, e le ifua mai le saito, le na pau le vao tui tui, o le tangata e popole I mea le nei laulolangi, po le nei o langa, ai na fua mai le saito lea, I le ele lei, lea o le loto le tangata ua saunia, e fili fili, e talia Yesu e fai mona alii, mona faola. E iei tangata e faola ina. I oe o le feau o le nesa pati, o tangata e tu sia e Yesu, e le sao I leo la e whawawau. Ai o te le mana o e whai ua le tātou feau, ma le tolu vai aso. Ia I la tau e le sao I leo la e whawawau. Ai o te mana o e fina ngalo le tua Samoa, e whai loa ia te oe nā le lei, oe nā ua saunia le anganga pa ia lo wha moe moe. Ina ia vea oe matangata o le tua. Whaafonga le Ioane mua whai pasuma lua. O ai lātou ia. A o I lātou uma si whai tau mai a tātou mau whai u wha mori mori. Ele le lei na Samoa. O le tangata a whaalongo le fionga le atua. Na te talia ma le fia. Na te langona ina. E te tau ona ia talia Yesu e whai mo nā lii mo na whaola. E te tau na avea o ia mawha fine o le atua. E te tau na avea o ia mātali o le atua. E te tau ona avea tātou ma whanau a le atua. Fe au le nei sa pati Samoa. O le feau, o le toi feau o le filifilinga, e te filifili ai, pe te usitai a Yesu pele ai, pe te manatu oe, e te ola pea oe, ma whaia pea oe polo a inga tangata. A e tolu vai aso o launga ina, o le toi tala le leia lofa, o le tala le leia lofa a Yesu. E te ita inisi o teimi pa e whaalongo ia fionga le atua, e le fe taui ma o onga, e le fe tau I male mena e soifua mai ola mai ai. Ai whai mai la fionga le tua tu se whalinga. O le pelu e tau whai ma ai o nei tu. E la vea ai lau whaafonga. E la vea ai lau whaalongo. A o tu atu. O lo momoli mai ai le fe aua lofa le atua. Lea na maliu Yesu I ka le vario a o le I. Whaasata roina le whaola. Na ia langona ina. Le ti ngā o le oti. Whai mai au iai o iai lungo le maunga o ke te semane. Na wa ai alo na afu, whai mai wafu toto le whaola. O le ale mafu anga Samoa. Ona o le vanu leo la hui ai. O le oti leo la sauni ai e whaasata roina o ia. Ua ia fili malona loto malie. Ina ia whātaunu uina le whaola tanga. Ina ia mawhai o na ola le tangata anga sala. Samoa le whaau o le nei sāpati. O le feau e te fili ai. A whai e te fili mo Yesu. E te tū mo Yesu. A whai te fili e te ena o ia. E te leo si tai nei le upo Yesu. A whai mai Yesu. A ino sia o tau, ma amusia o tau. Ona lo ingoa. Ia o tau oso, ma tau oli. A wā o le langi o lo tau I lea. Sa mo wa saundia e lea tua. Le ola e whawawau whetala Yesu li ane suma le wha. Aua le atua tu vale o tau loto. I o tau whātua tua I le atua. Whātua tua mai fo I a tiau. Aua e tele me no nofo ai o tau le maota o lo tamā. Wa whetala Yesu Samoa. Wa saunia e lona tamā I le langi. O maota wa saunia mo oe. Oe le tangata te fili. E te usitai le upua le atua. Ai a whai e le ai. Wa saunia le toa sa o le atua. E susunu ina I le afi. Whai mai o le afi ma le te o. O le afi e le mawhai o na muta. E le mawhai o na tinea le afi. O le whawhanonga e whawawau. E susunu ina I tangata. Lea e whaingoina o le tangata e loto maa. E loto vai e tū mo le upo le atua. Ma le tangata ua fetina ina lona loto.
ona o mea whaalia ma mea le nei o langa. Sa moa ele I whaia le afi mo oe. O le afi na whaia mo sa tani mana au. Ana saunia ele atua. Le wha moe moe. O le ola e wha vavau mo oe lo nā tali I le afa fine. Tātou e wha naua le atua. Ao tu Yesu le whai tutoa o lo fina ngalo. O lo o ngalua ai le nganga pa ia I lo fina ngalo. Le iai le fesili po e langona. O e langona. O e langona ina le musumusunga le nganga pa ia. Le anga sala a ona e. Tua ua whaatino ina ai le alofa o le atua I le lalolangi wa umaiailo na tali I pele atua tasi le na ipu o ona whai mai Yesu aua nei whaia lo loto aia whaia pea lo fina ngalo le le ipu o ona sa poa lona soifua na tuina atu ma wha tau ngā ma wha manua lia wha mai tusio I saia ua tui mo momo ina o ia o le ale mafuanga ona o oe le tangata anga sala ona o tātou tangata le anga aua whai ai le alo le atua ma sui o le tangata sa moa e whalongo le fioga le atua ma eu le alofa o le atua ai whawhewhea oe lau whawhonga o le asa u filfilinga na whainga o fie ea I lo manatu le la foa e le atua lo na halo Yesu Keriso ina ia e ola ai masauni ai oe mo le lagi ma le ola e whamavau sa moa na mariu Yesu e na o Yesu e te olai e na o Yesu e whaola ina sau le tae au le nei na iai lo le vala au o ai lātou e fia tu mo Yesu le nei tae au e te filifili o le tae au le nei e te lua osi fea ngai ngai ma Yesu lo whaola na e tu lai mai lea le mea lo e iai au te misia lo wava noa o le tae au le nei o le tae au o le whaola tanga o le tae au te filifili ai e te talia Yesu e whai maua lii mau whaola. Whaftai au tu lai mai, lai o tātou tina, wa ia le matutua o le soifua. Awa le popole I upu matala tangata, awa fili o le sāpati le nei, e osi whea ngai ngai mai Yesu, le whaola o le na maliu mo tātou. Whaftai au tu lai mai na i o tina, e ia inisi, o inisi e fia tu mo Yesu le tae au nei, o le tae au le nei, e te lua osi whea ngai ngai ma Yesu le na maliu mo oe, e te le tu ono le whailaunga, e te le tu ono le lotu, e le maliu se whailaunga mo oe, e le maliu se lotu mo oe, e te tu ono Yesu, le tae au le nei sa molo I ai le avanoa, e iai se tasi, o ai nisi e fia tu mo Yesu tae au nei, sau ia Yesu e te olai, sau ia Yesu e te mauai le ola e whaavavau. E toa fia nisi e le pala ai e tu mo le atua le tae au nei. Whawhetai na iau tina. Whawhetai tina ua mātutua le soifua. Ai le fefe usta I le upua le atua. E ai se tasi e fia tu mo Yesu le tae au le nei. Toa fia nisi e fia fili mo Yesu le tae au nei e osi fia ngai ngai. Ao anga I mai le atari. Anga I mai le uso. Talo le atua longa lue le nganga o le atua I ele le lei. Ele mawhai ele nganga o le atua I le loto ua wha maa aina ele li o le nei lalolangi. E se tasi e fia usi fia ngai ngama Yesu tae au nei. Ele umi le wala au.
Aua te misia le avanoa. O le avanoa le nei e te talia Yesu. E fai maua li i mau faola. O se tasi e fia tu mo Yesu au te le faia o le tātou te talo whaiu. O lo te tala le avanoa. Te le mana e wha umi o no. Na yo tina nei i le tūlai ai au wha tali i se tasi e fia tu mo Yesu. E ye se tasi e ye se tamai fia usi fia ngainga ma Yesu le tai au le nei. E ye se tina e manao fili o tai au le nei. E osi fia ngainga i ma Yesu lo na faola. Tai au tūlai mai le atali tala vou fili o sa pati nei. E osi fea ngai mai Yesu. Awa ngai mai sio tina matua. Fili fo ia o le tae au le nei. O le tae au o le whaola tanga. O le tae au e le lei ai mai Yesu lo na whaola. O lau toe wala au lea. O lau toe wala au lea Samoa. O lau toe wala au lea le au fia. E yeise tasi o to toe e fia tu mo Yesu. Au tele i whaia le tatalo whaiu. O se tasi e fia. Tu lai mo Yesu le tai au nei. O te le wha umi le tai au nei. Pai mali tu se kene se le wha wawau na fi nau le nganga o le atua. Ma le tangata. La uo. Lo tama. Lo tina. Lo uso lo tua fufine. O lo ngā lue le nganga o le atua i lo fina ngalo. Aua e te ena le avanoa. Aua te whati ngai le nganga pa ia o le atua. O le anga sala le nā whai mai Yesu. E le mawhai o na whamanga loina. I le olanga nei e o le atali. O la wala au muli lea. E Yesu e tasi e fia. O si fia ngainga e fia whale leile la fia ngainga mai Yesu. O le avanoa whai u lea o no whaia lea o tātou te talo. E Yesu e tasi. Aua te misia le avanoa. Aua te misia le avanoa. O la whaia tātou te talo. Uno mai o tō wao la whaia tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi. E le whawawau na fi naulo wanganga. Ma o mātou loto le atua. Wa e feta laia ia wa fionga e whapena le ne yaso. Ao mātou maua le avanoa mātou te fili ai mo lau wa fio. Ao mātou maua le avanoa e le lei ai ma o e Yesu na e maliu mo i mātou. Ina ia mawhai ai o na mātou whatali ma le mauti noa le aso e te fio mai ai. O le langi o lo mātou nu moni lea na e feta lai mai ai Yesu. Whawhetai lea tamai le ngaluenga mana lo nganga pa ia. Wa ngalue ina ai loto ma wha moe. Wa mawhai ai o na fili la tau nei. E osi fea ngainga malaua fio Yesu. E ala i le vai o le baptisonga. Mātou te talo lea tamai ai lau wha manuianga ia i la tau nei. Au iai niso iai le vanu filinga. Le vanu whainga tā le atua. E fili ai mo lau fio. Tama aua e te tu la fo ina i la tau. Aua e te tu ua i la tau le atua wha mole. Ai lau whamanianga. Ina ia fili whātasi ma lau fio. Ina ia mātou iai whātasi fo i maoe. I lau māloi le langi ma le ola e whawawau. Whawhtaita mavi ia lava lau fio le nei sāpati. Ono Yesu o mātou ole ma wala au atuai nei. Amen.